Sensin şartı katal. Assalamu aleyküm Türkistan'ım. Talaylardın çoğuzun çarkın atar. Amandık sulasmadı demeğinizdir. Amanda su gerek bin. Altı katar. Biller gider gider. Al bavrım hoş geldin Türayıtsa. Айтысу қиын екен бұлай қысқа. Мен қашмұхан болғанда сен қанатсың, сеніңше кім ұшады? Бұлай дұста дидәдидәдидә. Suratın nerede göp aynalanda, kresloda oturkan cim kurtuşur, kanat doşurgandan payda varmay. Jokalığı konsertin biletindey, sulbası kan bakşaldın süjetindey. Arkalap Tajmukhanday alıp atın, sen özü kalay jürsün küretilmey. Keskinin kış atası Tajmukhan'nın ergetse üçte tört suretinde yay. Tajmukhan'da üçte tört surette bey, Az Nauruz'da aytsanşı rette boy. Çağındık atımda var, satımda var, batırlık surettemiz. Jürekte boy, gider, gider, gider. Jem kollarda ışır dep ışın bakır. Antikor jasap jatır, kısım batıl. Aytıstın sahnası emes, olar hazır, akimattın işinden. Işıp jatır, gider, gider, gider. Alayda şabaklar boy süzüledin. Zan degen örmekşinin torusunda yendendi küşeytmese kuzur edin. Halsizler düzüp kalsa şırmağı alıp, mıhtılar düzüp kalsa üzüledin. O antikorda aykanda akıllısın. Sen dakimden şapan giygen ahım mısın? Akimat tıgıp bergen şapanın men tıgısındı jat kızıp jatır mısın? Ege alısa verdimdir matam menin. Kerek desen kiyemin jatar da men. Әкімден шапан атты деп отырған қанатқа да қараңдар қатар мемен. Мырзаханов керемет айтысуда Мырзахметов сыйлаған шапан менен. Жаңа билік бет бұрды жаңа заңға, парақор ауыз жапсын ора заңда. Жемқорлар тұтқындалсын түгелімен, шайтандар кісенделген Рамазанда. О, қажеке қоймадым ғой жеңбесіме, салайын қатеңізді ендесіңе. Мырзахан ұл өді ғой менің дегім, Мырзахан деп айттың сен несіне. Момышев дегізбеген бауыржанның Мырзаханып демеңіз жерлесіне. Түнде де жат шапанды түнде киіп жатам деп ең шығасың сонда қандай мақам менен. Жеңешеміз айтыспай қояды ма, түнгі айтысқа шықпасаң шапан менен. Түнгі айтысты қайтесің таң қозаған.
салды жанам. Жеңген ақын емес қой бұл шапанды, жеңген ақ шеше алатын жалғыз адам. Мырзаханов дегенге шайқалат деп, әне айттым бір жауап қайтарат деп. Момышев дегенде сен алмай қойған Баукеңнің батырлығы байқалат деп. Онда сен де оф десем намыстанып, бабаңның сол ерлігін қайталап кет. Оу, бәлкен сен алмаған деп мөлшерлейді, мені де жүлде бермей жеңсем дейді. Бастысы елесінде сөзім қалсын. Бастысы елесінде сөзім қалсын, бұл ғана жүлде алам деп белсенбейді. Батырлық шені алумен өлшенбесе, ақындық жүлде алумен өлшенбейді. Төрт бала туып берген қатарынан қажеке жеңгем неткен сапалы жән. Шер ағаңның шыққанда шекпенінен тұлға болды атүркер атағынан. Сенің дерден ұрпағың айтып жүрсін Қажымұқанның шықтық деп шапанынан. Жалғыз шықса жүлде алып жеңсем дейтін, командамен шыққанда белсенбейтін. Ақындық жүлдеменен өлшенбейді деп кемпір құсап отырсын кемсен дейтін. Бұған дейін жүлденің бәрін алып афоризм айтпашы енсенбейтін. Тараздан кеп тұрсаң да мына тұрған, сен едің Алматыда тұратын жан. Алматыда жер сілкініп таразымыз айрыла жаздапты ғой бір ақыннан. Қаладыңыз тәспін емес жүлдені санай берсем оразада кемейді сауабыңыз. Ауызымды бекітіп келгенменен ашылып кетіпті ғой араныңыз. Мен сені деп ойласам діндар адам жақсы шықпады ғой бұл баладан. Тараз бір ақынынан айырылады деп әзіл іздеп қайтесің зілзаладан. Бір ақын былай тұрсын бүкіл қазақ айырыла жаздады ғой бір қаладан. Байымдап ем Алматыда жүргенінен, діндар деп жаңылысты білгенінен. Неге осы бір қазақ қателесе дін деген сөз шығады тілдерінен. Абайда дінге тиіссен қала түгіл қазақты айырасың дінге кінен. Неге сонша уайымшыл боп барасың, қазақ өз Алматысын жоқтамасын. Алатау отанымның жүрегі ғой, жүрек жүрек болама соқпағасын. Арасында қаттырақ соққанымен алашымның жүрегі тоқтамасын. Жолға салып берген мақтанам Жәнібекті дарықтермен,
Navruz künde toylanıp Türkistan'da dastürümdü gördün be dərbdelgen. Özbek Ahmetjan'a alğısımdı ayt Özbek elinin ağlına alıp gelgen Biz qazbalap qaytemiz qayran dindi bir jaqalıq köngülimdi jaylandırdı. Navruzdı 10 gün boyu toylayıp dep Toqayev keşe sonday baylan qıldı. Perzentin bastap kelgen ulus kündi prezident ulu günge aynaldırdı. Qazağım az Navruzdı toylay bersin. Türlenip Türkistanım jaynay bersin. Oz Özbek ali əkelgen tay qazanda Qazaqtın berekesi qaylay bersin dayım. Navruzdı toyladı dep jiyosun av. Toqayıpqa alğısdı üyesin av. Dəl mınaday sayasi təsilinmen əli talay bedelge yesin av. Әкімнен алған жапан ештең емес, президенттен де бір костюм киесің ауай. Қабиге шапан жапқан дәстүр білсең, неменеге көре алмай қас қылдың сен. Талып қала жаздадың шапана бем, өліп қалып жүрерсің, костюм кисем. Оу, қажеге айта берме сен өлімді. Мен сенің қызғанбаймын беделіңді. Әл ешкім кигізбеген костюм үшін досыңды кебін қорап не көрінді әй. Айтпаған сөзімді айтып еселеме. Адам ажал жазбайды пешенеңе. Болмаса ойланып көр билер жатқан күнде келе бермейсің. Кеселеге Кесенеге бағынамыз, түбінде кесенеден табыламыз. Мерекеде өлімді айта берме, қайта-қайта келмейміз жаныңа біз. Көрісу күні болып жатқан кезде, көріспестей сөз айтып, мағыламыз сайын. Еліктен қанат досын жылай түсті, мәңгі тірі тек қана қолай күшті. Жарайды енді мұңая бермесейші көңілді аяқтайық бұлай тісті. Ешкімді де өлтіріп қойған жоқ біз, біз қайта тірілттік қой, түр айтысты өйті. Оу, мәтел сөздің атасы майқысынды, қажеген төбемізден жәй түсірді. Түр айтысты тірілттім деп отырған ағайын кешіріңдер байқұсыңды. Біз емес өліп талып жүгендер ғой, өлтірмей сақтап қалған айтысымды дайын. Ал енді осы менен достасайық, жыл сайын әз Наурызда бас қосайық. Жаңа сөз қағыстырып айтыстық қой, енді төз қағыстырып қоштасайық әй. Әж айтпаймын, лағанды айта берсең де наз айтпаймын. Онда сенде қошамын, қанат досым саған деген құрметті аз айтпаймын. Қайрымдылық мойны мейрамы боп тұрғанда, досыма қайрылмастай сөз айтпаймын.